Myathu ya tsiku la lero ndili ndi wachinyamata yemwe ndi munthu amayi Lydia Pio yemwe kwambiri anthu akumudziwa kuti akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho ndithu cha mu September chaka chino ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo mdera la Lilongwe likuni. Timva zambiri kuchokera kwa iye ndikulandireni program yathu ya tsiku la lero. Kwambiri. Choyamba tithokoze kuti mudatsekula zipata zanu kuti ticheze madzulo ano. Kwambiri timafuna mutatiuza tidziwe kuti tikati Lydia Pio ndi ndani makamaka. Tikati Lydia Pio ineyo ndine wachinyamata amene ndikuyimira shadow UMP mu dera la Lilongwe likuni Constituency. Pakadali pano ndikadali pa school and nditachiona kuti kudera kumene ndikuonera ndachiona kuti ndisankukhala koma nditenge nawo mbali ndikuyima nawo ngati member of parliament mu Lilongwe likuni Constituency. Achabwino nkale lonse mdayambako mwachita za ndale zikapena this is your first time now kuti ndikuyamba ndale koma ndikufuna kuyamba ndikuyima ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo? Simdaimeko. Now sizochira ofusaso kuti ngachipani chanji taona nsalu ndithu ya chipani cha DPP mwina mtachita confirm ndi DPP idi imeneyi? Ndi DPP. Chabwino ku chipani cha DPP ndinu wachilendo? Ku chipani cha DPP yes ndine wachilendo. Popeza kundana kuti ndali ndangoziyamba kumene ndi chipani chindajoina kumene. Mdayamba liti ulendo wanu wa ndale nawo ndekuti timafunanso kudziwa kuti what inspired you kuti ukafike kuti okay I think nditaganiza zoyamba ndale ndikukayima nawo ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo? Chimene chinandipangitsa kuti ndijoine ndale ndi kuyamba 2019 kunali mademo. All right. That time ndinali ndili pa school ndili form 3. Nthawi ya mademo ija school umene ndimaphunzira inali mbali mwase. Okay. Ndi ku school ko ndimatchuka kuti ineyo ndine wachipani cha DPP chifukwa DPP nambo ikonda kuyambira pakanthawi. Chifukwa chonchija kamba mademo choncho ndimapeza kuti ku school kuja ndimakhala nawo gulu limodzi lothamangitsidwa ndimaweluka nthawi isanakwane popeza kuti ndinali munthu mmodzi student amene ndimatsatira chipani cha DPP. Ndikuyambira nthawi imeneyo ndimene ndimangisa kuti ineyo ndikhale wandale ine ndizikonda chipani cha DPP. Chabwino. Now ganizo lokayimira ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo labwera liti? Ganizo lokayimira ngati phungu linabwera chapo mpano and chifukwa chimene ndaganiza kuti ndikayimira ngati member of parliament kudera limenelo ndi chifukwa chakuti kuderalo palibe chimene ndikuonako chosintha chifukwa ndi dera limene ndabadwira komanso ndikukulira. Mbuyomo anti anga anayimirako deralo koma pa chifukwa zina iwo anatani anagwa. Ndi chimene amayimiraso chipani cha DPP. Chipani cha DPP. Ndi chifukwa cha zimenezo ine ndinati ulendo uno ndipiteko ndi ineyo kuona kuti zimene amafuna anti anga sizinakwanitsidwe komanso dera limene lilili palibe chimene chikusintha ngati kudera kumene kuli MP kale. Achabwino. Nkutheka kuti amene mukutionera mukuona so ngati ine kuti munthu ingwa chinyamata ndimafuna ndadziwa ngati mungatiloleze zaka nzingati? Pano ndakwanisa zaka 21 pa 4 May mwezi omwewo. Achabwino. Mutati mwapambana ndekuti mukakhala mmodzi mwa aphungu achinyamata ku nyumba ya malamulo. Now kwambiri timaziona ngati ndi za anthu okhaokha amene ndachikulire chifukwa tikapita ku nyumba ya malamulo kwambiri timaona azibambo okalamba ndi azimayi okalamba kumene kuja. Pero ngati wachinyamata mukuona kuti ayi pali ndithu kuthekera kuti ndikachita nawo zimenezi? Kuthekera kulipo chifukwa chakuti achinyamata ambiri amakondoziyang'anira pasi mmene mwanenera mukuti mumaona kwa anthu okalamba. Timati tikamatiza ndale ndekuti munthu kuyenera kuti ukalambe kaye. Chimene chili chinthu cholakwika. Tikalionanso dziko lili kulowa pansi chifukwa chomalilekelera ngoti ndalezi zofunika munthu ukulekaye. Pamene uli wachinyamata ngati uli ndi kuthekera ukuyenera kudzuka ndikuonetsa nzeru zako pa nthawi imene uli fresh kusiyana kuti ukakula.
and ndimafuna kuti so ndinene pankhani kuti achinyamata ambiri tikungokhala ma social media kumangotukwana dziko sili kuyenda bwino dziko sili kutani koma tili ndikuthekera koyima ndikugwirapo pamene tikuti sipakuthekerapo kuti tione kuti kulephera kwake kuli pati kapena kusintha kwake ngasinkhire pati and ndi chimene ndikufuna kunena kuti kuyima sikutengera kuti kukula kapena kutani koma kuthekera ngati uli ndi mphamvu kapena kuthekera kuti ukhoza kukwanitsa kuyima pa chinthu chimene ukufunacho kuthekera kulipo and chimene ndimangesa kuti ndi zaka 21 simunjenjemera chifukwa ku Lilongwe likuni kwayenera kuti kuli makhokho monjo kumeneko ankhala kale pandale amene mukapikisane nawo simunjenjemera kuti ayi pofika pa 17 September pano mutazisiya tsiku lina lake kuti ayi basi sindipita koso ayi sindikujenjemera chifukwa ndikudziwa imene ndikupanga and chimene ndikufuna kukhala and chimene ndikufuna kuzachita chabwino mmakamba za mavuto amene mwaona mu constituency yanu ya Lilongwe likuni ndi mavuto anja amene akuchititsani kuti ayi I think ineyo nditalowa ndikhoza kuzachita zotere ndikusintha zinthu ngati izi vuto loyamba ndi nkhani ya misewu kudera limeneli kuli misewu kuti even litanyamuka lero kuti tikayendeko simungayende ndikuti galimoto tisiya pano tiyenda wapasi kulowera kumene tikupita choyamba chimene nachiona kudera limeneli kukuvuta kwambiri ndi misewu anthu akuvutika kuyenda misewu even ma businesses ndi kumene mukudziwira kumene ndikuyimira ndikumuzi anthu ma business awo amadalira ulimi and alibe magalimoto ali ndi njinga kodi ndichakuti Lilongwe likuni constituency akuyambira pati malili mbwatalika tiye malili mbwatalika chabwino so nkhani ya misewu ndi imene livuto kwambiri ni nkhani ya misewu komanso ma bridges ana kuli madambo ambiri imene ndikunena kuti ndikumudzi kuli madambo ambiri ana ambiri akukanika mwina kumaoloka kumapita m'masukulu chifukwa chachani chakuonongeka ma bridge anthu kuti aoloke pamadzi ndipovuta ana ambiri akumangotani kumangokhala and chifukwa chimene chocho ndinaona ngati kuti maphunziro azibwerera mbuyo ana ambiri azikanika kupita sukulu chifukwa chakuti akuona kuti misewu tiyenda bwanji ndi chimene chinachipangitsa kuti dziko likubwerera mbuyo chifukwa anthu ambiri sikupita ku sukulu and mdera langa ndikuona ngati kuti ana ambiri asalephera kupita ku sukulu nkhani yake kuti akukanika kuoloka ma bridges kapena kuti misewu sikukhala bwino chabwino iwe ngati wachinyamata ku chipani chako cha Democratic Progressive Party akukulandira motani chifukwa ndi chimodzi mwa zipani zoti ndi zapakanthawi ndi chimodzinso mwa chipani zomwe kuli anthu akuluakulu akukulandira bwanji ukamafika nkumawuza kuti okay ine ndili ndi zaka zokwana 21 ndikukayima nawo pa chisankho cha aphungu aku nyumba ya malamulo ku chipani changa akundilandira bwinobwino chipani chathu cha DPP chikufunanso anthu oyima achinyamata ambiri mene mukudziwira anthu akuyankhula zambiri akuyankhula zotani koma chipani chathu kwambiri chikupanga focus kuti achinyamata abwere tiyimire tithandizane kuti kuladziko now akwa anthu amudzi tsopano sakuona kuti ayi zamasewera anthu azaka 21 sangakayimirire anthu oti ali ndi zaka 90 chakuti ku nyumba ya malamulo ayi anthu amudzi akundilandira bwinobwino popeza kuti winenso kamapita umapita ndi cholinga anthu akaona cholinga chimene ndikupitira ndi zonse zimene ndikuchita chinthu chakuchilandira bwinobwino moti kukayima nawo mukawina ndithu ndikawina ndithu mwaponda mwalatu mulimba mtima ndi chani ayi sindikulimba mtima ndikana kalikonse koma mmene ndanenera muja kuti ngati ndili ndi cholinga ndikuyenera ndiyime pamene ndili chabwino ngati mwangotsekula kumene wireless yanu yakanema yaluntha mukuonera ndithu exclusive interview yomwe tikucheza ndi Lydia Pio mmodzi mwa achinyamata omwe apanga ganizo lakuti ndithu akayime nawo pa masankho oyimira ndithu phungu wa ku nyumba ya malamulo iwowa akuti akayimira chipani cha Democratic Progressive Party komanso ndithu akuti akayimira kudera la Lilongwe likuni tikumva zambiri kuchokera kwa iwo makamaka pa nkhani yokhudza ndale komanso ndithu yokhudza ku constituency kwawoko nde tikupitirira ndi macheza athu tikupempheni kuti inuyo mkhale pomwepo ndimafuna kudziwa kuti kwa nthawi yayitali mmene ndimakambira kuti ndale akhala akuchita nawo participate amakhala akuluakulu komanso ndithu anthu okuti ndapakanthawi mu ndalemo nchifukwa chani tikufunika kuti
tikhale ndi new blood monga mmene anthu akumafotokozera kunjaku? Ndi chifukwa chakuti tikufuna kuti tiphatikize zinthuzi tisinthe. Achinyamata amene tilipo ndi maganizo ena osiyana ndi maganizo ambuyo. Mmene mukunena mukuti ndale zimafunika anthu achikulire otana amene ndi maganizo chabe. Ndale sizenera kukhala choncho. Ndale ndi munthu amene akuchiona chinthu choti ndi kuthekera kuti akhoza kupanga chinthu ndi kusintha. Ndi tikufuna achinyamata titulutse nzeru zathu chifukwa anthu tikuphunziratu. Koma nanga kuphunzirako tizingozisunga ngati ndikuthekera kujoina ndale ndikubwesa maganizo athu kuti kathe kusintha dzikoli tikuyenera kumasuka. Koma timadziwa bwino kuti andale ndi akhuluku nkutheka kuti inu mwina ku sukulu kwa anthu amakudalira simuvala ukhuluku mmene mwayamba ndalemo. Ayi chimachititsa njani kuti munthu akayamba ndale avale ukhuluku? Chifukwa timadziwa bwino kuti andale ndinu anthu abodza, ndinu anthu onena kuti sitingaukhulupirireni chifukwa choti ambiri ationetsa ndithu kuti wandale sokhulupirika. Zimasiyana pati? Zimenezo zimatengera mtima wa munthu komanso zimenezo ndi zambuyo sizapano. And kutengera ineyo popeza kuti mukunena kuti ukhuluku kwa ineyo ukhuluku osungakhalepo chifukwa chakuti ndimakhulupirira kuti china chilichonse ndi chotsala. And pamene ndayima pano ndikupanga atsogolola kuti anthu ena amene akubwera mbuyo mwathu apeze mulimo wala. Koma tikati tizikhulupirira mukuti ukhuluku kama mukuti chani sichingathandize and chingobweresabe mavuto kuderani. Pali ine pano sindikuyima kuti ndizakhale khuluku kapena kuti ndizatani koma ndikubwera kuti ndizabweretse kusintha kudziko kuno. Moti murati mwawina simzazimitsa foni kuti aya anthu asandilankhule anthu aku constituency kwanga asandilankhule kena kaliponse? Zimenezo sizachitika chifukwa ndayima kuti miyaderalo zimenezo sizachitika. Echabwino mukufuna mutachita achieve chani mpolitical career yanu? Ineyo chachikulu ndikufuna choyamba ngati mmene ndayimira wachinyamata ndikufuna ndiyauza achinyamata anzanga kuti pasakhale kusiyana pakati pa kuchepa kapena kukula mundale. Chachiwiri ndikufuna kuti ndikhale mmodzi mosintha mobweretsa maganizo ena muderali mudziko komanso mudera kuti dziko lino likhale lozimira palokha. Kunena kutengera ku constituency kwa ine ndikufuna panga achieve zinthu zambiri. Ene ndikufuna kuti constituency anga ikhale lozimira payokha. And kunkhani menda nena kuti kuli zosiyana ngati misewu yonongeka kutani zonsezo nzokuti ndikonza ine ndikasankhidwa khala member of parliament adi ameneyo. Komanso china ndikufuna kuti dera langa likhale alimi likhale anthu odzidalira pa ulimi. Chinthu chimeneyo ndizachipanga kuti anthu tizakhale okhala m'magulu kumalima ngati mbali imodzi obwesa chitukuko kuchani kudera kwathu. Koma anthu akhala akudandaula kuti kuli kuni ngakhale aphunga ngapo akhalapo nsewu zimavuta. Mukuona kuti mkatobwanya pati kuti za nsewu zitheke? Ineyo ndikatobwanya pamene pakufunika kutobwanyikapo kuti misewu ikatani ikatheke. Timafuna mpafotokoze chifukwa mwina anthu sadziwa. Kunkhani ya misewu ndikafikira kuyenera kufikira kuti ndalama zikatha kupezeka ndi kukonza misewu chifukwa ndalamazo zimapeza ndithu anthu ma-MP amene akuyimira kudera koma anthu amangokhala ndi mtima kuti basi popeza kuti anandisankha kwawo kwathu. Koma ineyo ndikayesetsa kuti pena paliponse pamene pakukanika anthupo pakadali panosana padziwepo ndipapadziwe ndipo zonse zimene zikuyenera kukathekera ku misewu zikatheke. Achabwino tibwerere ku nkhani ya achinyamata pandale. Zikuonetsa kuti zikuvutabe kuti achinyamata mwina amvetsetse udindo wawo pa nkhani yokhudza ndale komanso mwina kusankha kumene adindo otalamulira dziko la Malawi. Zikuvuta pati kwa achinyamatafe? Kwambiri kwa achinyamatafe chimene chikuvuta ndi nkhani kuti tikamva ndale timakhulupirira kuti ndi nkhani ya makobiri. Achinyamata ambiri tikukanika kuyima pa ndale chifukwa ndalama tilibe. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri menda nena kuti achinyamata basi tinangolowa moyo mmene mumanenera kuti ndale ndi za anthu akuluakulu ine sizikundikhuza koma ndipite kumbalina. Chimene chikuvuta kwambiri ndi zinthu ziwiri zimenezi. Achabwino mwina timayenera kuchita chani kwa ifeyo achinyamata kuti timvetsetse makamaka kuti ndale sikuti za anthu akuluakulu okhaokha? Chimene tikuyenera kuchita ndikuyima ngati mmene ndayimira ifanda zionetsera. Ene ndikuyenera ngati mbali ina sindikudziwa ndiphunzitsidwe kuti ndidziwe kuti ndale ndi chani. Kwa munthu amene wangokhala ku nyumba kumangoti ndale sangadziwe. Koma zikuyenera achinyamata tidzuke tizionetsere ende tiphunzire kuti ndale ndi chani
ende ndale zimafunika chani. Chabwino inu ngati mmodzi amene mukutsatira za ndale mukuzitsatira bwino I believe pakadali pano dziko likuyenda bwanji pakadali pano? Pakadali pano dziko silikuyenda bwino. Chichikuvuta njani makamaka kuti mukafike mpaka popanga conclude kuti dziko silikuyenda bwino? Ndikane kuti dziko silikuyenda bwino ndikutanthauza pena paliponse dziko lino sipali bwino. Tikatengera ku nkhani ya chakudya, anthu chakudya alibe. Mene lanene ndikuyimira kumudzi, dera limene lili ndi kumudzi. Anthu chakudya alibe. Chachikulu tikati Malawi kapena munthu amene ali kumudzi amadalira pa chakudya, ndeti ngati chakudya tilibe ndi kuti dzikolo palibe chimene chanzeru chikuchitika. Ndi dziko chifanda panga mukudi kuti dziko silikuyenda bwino. Mukaonesesanso zambiri tayenda kuchoka uko mafuta kulibe, koma dziko tikuti tindatsogoleri. Dziko silikutanda. Mukati mwayang'ana mavuto amene mukufotokoza pakadali panowa, should we say vuto ndi utsogoleri omwe tili nawo pakadali panowa? Yes, vuto ndi utsogoleri. Walakwika pati? Ndikuona kuti atsogoleriwo taya chimene akuyenera kuchita. Alowetsanu utsogoleri ujano ngati kuti zakunyumba kwawo, ayiwala kuti ili ndi dziko. Ndi akukanika kupanga direct dziko likuti aliyendetse mwabwinobwino umene dziko likuyenera kukhalira. Ndikuona ngati kuti chachikulu atsogoleriwa kusokera nzeru. Chabwino izinso zatibweretsa ku nkhani imene timakamba tisadapumulire pang'ono yokhudza kuti aphungu aku nyumba ya malamulo nthawi zambiri mmanenedwa kuti once mwasankhidwa kukhala pa mpando, nthawi zambiri ndino amene mmathawa anthu amene akusankhani. Mwinaso atsogoleri a dziko mpang'ono. Ndimafuna kudziwa nawo kuti inuyo ngati wachinyamata mukuzimvetsetsa bwanji nkhani ngati zimenezi zimene aphungu ambiri akhala akupangidwa accused kwa nthawi yayitali? Izizo ndikuzimvetsetsa pakutengera kuti nthawi imeneyoyo aphungu amene akhala akuyima ndi aphungu adyera ningotero. Chifukwa tikati phungu ngati wasankha kuti ndifuna ndikayimirire dera ili ndikuti kodi aphungu ndikuti ngosiyana alipo ena adyera ena abwinobwino? Alipo siyana. Ife timati nonse ngadyera. Aphungu ndosiyana zimatengera amene alili munthu. Mukunena kwambiri kuti wonse ndi adyera chifukwa kuti achuluka ndi adyerawo abwinobwino ndi anthu ochepa. Chabwino pamene mukukonzekera kuti ayi ndikufuna ndikayime nawo, mukutha kuona kuti komwe mukayimirako ndi kwambwatalika. Kumalo omwe zaka zambuyozi chipani cha DPP sichimapitako. Chakulimbitsani mtima ndi chani kuti mukafike kosapitikapo? Chimene chandilimbitsa mtima ndi chakuti apart from kukhala munthu wakomweko, apart from kukhala munthu simukunjenjemera yayi? Ayi, sindikunjenjemera. Chimene chandipangitsa ndi chakuti anthu mmene mwandifunsira funso lija lokuti dziko likuyenda bwanji, ndakuyankhani kuti dziko silikuyenda bwino. Anthu akwansundwe amapanga zimene zija pa nthawi yakusadziwa. Ende panopa aona ndi momwe dziko likuyendera. Ende akudziwa choyenera kutani kuchita. Ende ndikafikako zamawawa yes zimakhalapo kwa anthu ena chifukwa chakuti anthu ena ndale omwe amukunena kuti adyerawa kumapeza kuti akugwiritsa anthu ntchito ofuna kuyambitsa ziwawo malo osayenera kuyambitsa ziwawo. Koma tikaonetsetsa kudera kwa anthu ambiri ayimamba choonadi chifukwa kudziwa choyenera kuchita komanso chosayenera kuchita. Iferu timadziwa kuti anthu akwansundwe ndinovuta. Anthu akwansundwe ndovuta chifukwa chakuti akuvuta chifukwa choti amapatsa ndalama anthu. Koma paokha omwewo amene akuwapatsa ndalama akumavuta inde kumakabwera kunseri akumanena kuti ife chathu ndi chomwechi chipani. Kunena chipani cha DPP. Chipani cha DPP moti kwansundweko mphamvu zake zili motani pakati mutatipatsa chithunzithunzi? Panopa mphamvu zake zilipo zambiri ndipo ineyo chambira nikuyenda kuzungulira dera lisinambe kondalandira ku chipongo choyendera kugendedwa. Ndimangomva kuti panali akuti amafuna kutanini akugendeni koma titaifufuza anthu ajana kuti asanga kugendeni chifukwa chipani chimene chili cha nzeru ndi chipani cha DPP. And for example ndinapita kumaliro ena ake unazapeza kunali kansala wa chipani cha MCP. Kansala amene anali ndi maupo kuti ati andiotchere gali moto. Koma sizinatheke yekha anazibweza
ndikuyamba kufufuza koma tikodi anthu achipani cha DPP zinthu zanu mazichita motani chikuonera kuti ndi chipani chimodzi chimene chija chani chatsogolo pano ndikunena pano pakupempha kuti ajoine chipani cha chani cha DPP ene ndikufuna ndimuyike pa age chabwino pali kusiyana kotani from nthawi imene zaka zambuyo chaka cha 2019 2020 ndi zaka zina zonse pomwe anthu amaopa ngakhale ife kumene kuno kuluntha timaopa kuti tikafike kwa Nsundwe sindikudziwa kuti pali kusiyana kotani ndi panopa mmene anthu akuzimvetsetsera zinthu. Nthawi yambuyomu anthu aku Nsundwe anapatsidwa ngati tikhoza kunena kuti timatama analonjezedwa kwambiri amaona ngati kuti being aku Nsundwe popeza kuti ndi achewa and president wawo amene akasankha MCP chochigawo chapakati kuti ndi mchewa nzawo zinthu zawo ziyera azipeza china chonse mophweka and nawonso akhala ngati kuti ndi amene akutani akulamulira koma aona kuti mulamuliro wa 5 years zinthu zonse sizinachitike and pokhala pansi okha kuziunikira anaona kuti zimene timachita zizati machedwa bwanji tisinthe kuti tione tsogolo kuti liyenda motani tikapanga zinazi kusiya zinazi. Nkhani ya chitetezo ndi ina imene imavuta kwambiri kumeneko. Inu ngati modzi mwa amene mufuna mudzakhale nawo pa mpando ngati phungu waderali ndikukhulupirira kuti mmachita observe nthawi yonseyi. Now motati mwapatsidwa mpando nkhani ya chitetezo kwa Nsundwe idzakhala mbiri yakale. Idzakhala mbiri yakale. Mudzachitapo chani? Kwa Nsundweko ndizaonetsa kuti kuzakhale ma police unit kuti zachiwawazi titamva kuti adathamangitsa anthu a polisi kumeneko ndimene manenera kuti anawathamangitsa chifukwa iwo amadziyenereza kuti iwo ndiye chani chipanicho cha MCP chikalo koma ataona zonsezi anaona kuti palibe chifukwa chakuti atalowa mboma a MCP palibe imene anapanga kujoinerera monga ngati imene amalonjezerana ine yakewo ndikumabwera Nsundwe chifukwa ndimene imavuta olo paka dali ineyo ndimaopa kuti ndikafikira bwanji anthu aku Nsundwe koma ndaona kuti anthu aku Nsundwe aja mitima awo atembenuka pa zimene analonjeza ndi zimene akuona kuti zinthu ziwiri zosiyana. Achibwino ndimafuna kufunsa kuti kalekale ku Malawi kwakhala kuli ndale kwambiri za zogawana mitundu. Anthu kalero amanena kuti Nsundwe is one of the bedrocks achipani cha Malawi Congress. Sindikudziwa zoti inuyo ngati DPP being someone who aspires to be the member of parliament mukuziyangana bwanji zinthu ngati zimene zizi. How are you going to address my issues ngati amene wakuti anthu amangovota chifukwa chonena zoti afuna wamtundu wawo? Zimene zozo pakadali pano bazatha ko zovota kutengera mtundu ndikuona ngati kuti ndizachikalekale and anthu tikamavota anthu mbuyo umene mukunenera kuti amanena kuti chipani cha MCP ndi cha achewa chipani cha DPP chakumwera zimenezo ndi za kalekale. And I believe kuti Malawi ndi watonse and anthu kamukuti chipani cha DPP chakumwera onse ndi Malawi chipani cha MCP cha pakati tonse ndi Malawi and ndikuona kuti zimenezi zinatha tikuyenera tonse tigwire ntchito ngati Malawi. Nde mukamachita kampeni kunjako sindikudziwa zoti anthu akamati akumvani mwadzadzira mfundo zanu pamenepo akumakamba zotani zokhudza nkhani ya wachinyamata kwayimirira kudera limene mwina nthawi yambuyoyo limatengedwa kuti ndi dera lokhalo la chipani cha Malawi Congress Party? Anthu akumachilandira bwino chifukwa chakuti mbuyo monse mwakhala kunamizidwa and dera limene ndanenera silikutukuka and zinandipesa chisoni nditakumana ndi anthu ena angapo muderamo akumandifika po ndifunsa kuti kodi mukamati MP ni ndani, MP ntchito yake ndi chani, and nditaona zimenezi ndinaona ngati kuti anthuwa amango agwiritsa ntchito sakudziwa choona chenicheni and being there ndinaonetsetsa kuti anthu achimvetsetsa kuti kati MP ni ndani and MP amagwira ntchito yanji kutani kuderako ndipo anthu anachimvetsetsa ndipo akudziwa ubwino okhala MP okhala ndi MP kudera komanso okhala ndi MP wachinyamata kudera. Chabwino anthu amati achinyamata ambiri zochita zathu zimakhala zamasewera. Nchifukwa chake amati nthawi zambiri sitikhulupirika
pakugwira ntchito za zikulu makamaka ngati UMP, utsogoleri wa dziko komanso mwina kutsogolera makampani ndi zina zotero. Anthu akukhulupirira bwanji iweyo ngati wachinyamata amene ukufuna kuzapikisana nawo with 21 years of age? Anthu andikhulupirire chifukwa chakuti being at 21 sindingangodzuka kumanena kuti ndifuna ndiyimira UMP and ndiyang'anire dera ndi chinthu chachikulu. Anthu akwenera andikhulupirire chifukwa chakuti ineyo ngati ndayima ndikuti ndi cholinga and kwakukulu ndikufunanso kuthetsanso kanchitidwe kamene kamayankhulidwa kuti achinyamata timakondokhala amasewera amachani. Ndikufuna kuti anthu aonere pa ineyo kuti akamati wachinyamata simasewera okhayi, wachinyamata linakonso kuthekera komanso ali ndi mphamvu zoganiza ngati wachikulira amene akumuganizirayo. Chabwino, malinga ndi nthawi ife tithokoze ndithu kuti mudatsekula zipata zanu kuti tijeze mpulogalamu yathu ya Luntha exclusive tsiku la lero. Koma musanapite mwina tisakuotchereni blankete, musapite ndi maukhosi mawano omaliza ndi otani? Ine mwango omaliza akupita kwambiri kwa achinyamata. Ndikufuna kupempha nawo pa nthawi imene tikuyamba za ndalezi. Ndimapempha nawo kuti achinyamata tisiye kugwiritsidwa ntchito pa zifukwa zakuti ena kufuna apindule. Ndikufuna kuti achinyamata akhale ndi masomphenya oziganizira okha amene alili chifukwa anthu amene akugwirira ntchito zawo zinayera kale ndiphuza kunena choncho. And aziyang'anirewo kuti ali pati and tifuna nafenso tifike pati. Nende kupempha achinyamata ambiri tisiye zachiwawazi kumatumidwa nkhani yake 5,000 kwacha. Ndikuchiona ngati kuti ndi chinthu chosayenera. Kundale sikoletsa kupitidwa, misonkhano sikoletsa kupitidwa, koma tikwenera tipite ndi positive osati negative. Chabwino. Ndikati ku positive tipite ndikuti kiraphunzire kuti ndale ndi chani, anthu akufuna kuzipangira chani and akapanga zakuti ife tipindulamo chani. Koma osati tipite tizikagenda kapena kukhabana kuotchana zimenezo ayi. Komanso china ndikufuna kuti ndipemphe mtundu wa Malawi. Tiyeni tipangeni zinthu zokondera dziko lathu, tisapange zinthu popeza kuti tifuna kusangasa matumba mwathu kapena tifuna kusangasa anthu akunyumba kwathu. Koma tipange chinthu chokuti tiyang'anire dzikoli and tikhale dziko lozimira palokha osati dziko limene likuonekera. Chabwino, tikatero tafikanso pa mtsiriziro pa programu yathu ya Luntha exclusive yomwe timacheza ndi Lady Appeal yomwe ndithu akufuna kudzayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive ku Lilongwe Likuni Constituency. Dzina langa ndi